Howidi un schön, dass widder do sat zu Minecraft. Wie ma sieht, ich schau grad noch mal im Fenster ossi. Ich hab halt überlegt, was ma machen. Weil is jetzt schon widder e paar Tag her, was ma letztens gemacht haben. Deswegen schauen ma jetzt ganz kurz. Check, was haben ma gemacht, was haben ma net gemacht. Un in dem Sinne sag ich euch, lasst e Abo da, lasst e Like da. Mir haben gesehen, dass 90 Prozent net abonniert haben. Also lasst einfach mal e Abo da, kostet euch nix. Un dann können ma auch gleich schon weiterschauen. So, also, letztes Mal haben ma die E-Wand da angeschlossen, gell? Genau. Dann hab ich e bissel rumprobiert mit dem Drop-System. Das jetzt erstmal noch lassen, weil mir brauchen dann widder Redstone un Gick un Gack. Das machen ma dann mal, wenn ma mal weiter haben. Dann mal einfach sagen, mir dun mal einfach mal nach un nach immer mehr Kaktus oben drauf bauen. Das heißt, mir brauchen mal mehr Sand. Wenn ich das noch richtig seh, schauen ma mal kurz in meinen Rucksack. Haben ma jetzt noch, oh, den brauchen ma gar net. Mir haben drei Stack Sand. Ungefähr e halbes braucht ma für eine Ebene. Dann braucht ma Slabs. Die haben ma auch. Un mir brauchen Kaktus. Un Kaktus haben ma da herunten, unsere Mini-Farm. Ja, ma muss jetzt sagen, mir brauchen für jeden Ofen eigentlich immer Kaktus, dass er immer brennt un brennt un brennt un brennt. Mir haben inzwischen ja, oh, das ist 22. Ja, merkt ma, dass ich net so viel zwischen die Folgen gemacht hab, ne? Aber das soll kein Problem sein, weil dann schalten ma einfach irgendwo mal einen Ofen aus. Un dann können ma da an der einen Seite farmen damit. Aber is wurscht. Sollt jetzt einmal net so tragisch sein. Gibt net schlimmere Sachen, würd ich mal sagen. Also, das. Haben ma das noch so geregelt, weil da der Ofen herunten steht. Nur so drei Stacks drin, okay. Gut, dann gehen ma mal auf. Ich weiß gar net, haben ma noch, haben ma gar kein Ding mehr, gell? Gehen ma überhaupt ganz auf? Das is jetzt grad die Frage, weil es war vielleicht gar net so doof, wenn ma uns noch Gerüst bauen daten. Ja, ich hab auch schon die Überlegung gehabt, dass ma vielleicht irgendwie was einfügen, so, dass ma sagt, ja, ma kann Fäden auch aus irgendwie was anderem machen. Dass ma irgendwie sagt, ma kann Fäden aus Ranken machen oder so, weil, wow, ich kann mit dem Sand, mit dem Stein oder so, man denkt so, hä? Ich hab keine Rückgewinnung aus irgendwas. Das is halt einfach schon. Irgendwo haben ma noch Fäden gehabt, bin ich jetzt blöd? So. Wir haben bestimmt irgendwo noch Scaffoldings, aber is mir jetzt einfach auch wirklich zu doof, mal langsam mal die ganze Zeit immer zum Suchen müssen. Platz. Machen ma einfach mal 12. Dann passt das schon. Wir müssen mal demnächst einmal ein Rüstungsupgrade machen. Ich mach hier mal lauter da wieder. Also manchmal, wie gesagt, manche Lieder, die denken sich einfach so, oh ja. Ach, halt, das muss ich ja so machen. Ich glaub, das hab ich einen ganz kurzen Moment. Ich mach mal kurz da einer. Das hab ich da oben dran, gell? Genau. Dann kann ich da e bissel runtergehen. Genau. Gut, ich hoff, dass ma jetzt noch hört's. Wie gesagt, momentan is einfach mit dem Video, mit dem Audio-Ding e bissel, keine Ahnung, was da hat. Nehmen ma uns da e bissel un da e bissel. Un dann starten ma da mal wieder einer. Ich denk mal so, das is so viel Zeug, was ma da herbauen müssen. Das is so crazy einfach. Eine Zehnt. Erstmal überall Sand platzieren. Boah, ich hab jedes Mal e bissel Schiss, wenn ich da umhupf. Ich hab's nämlich schon e paar Mal gehabt, dass ich da net drüber gekommen bin und dann fallst du halt mal so den ganzen Turm runter. Und langsam is man halt dann in so einer Höhe, da wo man dann nimmer so larifari einfach mal sagt, so, ja, mei. Bam, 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 bam. Scheiben haben wir auch noch. Bam, bam, bam. Ja, aber so, ich glaub, dass gar net so wenig wächst an Kaktus. Aber halt nur zu wenig. Sag ich jetzt mal so. Wir haben uns überlegt, dass wir über e Stack brauchen, dass wir eine Ebene fertig bauen können. Das is schon e bissel krass dann, ne? Ich glaub, ich weiß gar net, wie weit das wir jetzt schon sind. Jetzt echt halt. Oder e bissel mehr pushigere Musik halt. Ist mir schon aufgefallen. Aha, da is kein Kaktus drin, aber warum? Das versteh ich jetzt grad net so ganz. Ey, warum is da kein Bambus drin? Muss er doch wachsen, aber die Seiten sei. Die is hier aktiviert. Schauen wir mal ganz kurz außen. Dann legen wir uns schnell hin und dann schauen wir von außen, weil dann können wir nämlich auch sagen, ob da überhaupt was gewachsen ist. Eigentlich hab ich vielleicht irgendwo ein Ding nicht umgestellt. Kann das sein? Schau, es erntet. Da ist dieses voll. Ich hab eher das Gefühl, oh nein, ich hab das Gefühl, ich hab da irgendwas nicht angeschlossen. Kann das sein? Dass ich da kein Ding angebaut hab? Oh, ja, das war wieder sehr intelligent, Stefan. Du hast wieder angebaut und ich glaub, dass mir da die, Scheiß, da hab ich's nicht angebaut. Hier hab ich nicht angebaut. Und da gar nicht. Da haben wahrscheinlich alle Dinger voll. Oh, oh, oh. So, ja, das reicht leicht. Ich denk mir schon die ganze Zeit, irgendwas hab ich vergessen. Deswegen brennen die nicht. Schauen wir gleich um, da noch. Da eins, da eins. Da haben wir's, da haben wir's. Da haben wir's. Da haben wir's auch, okay. Sonst hätten wir's überall gehabt. Aber zwar, also 10 können halt schon mal gar nicht das bewirtschaften, ne? Sag ich jetzt mal so. Okay, dann schauen wir da auf. Weil dann können wir weiterbauen. Genau. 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 Einfach schön. Ich denk mir schon die ganze Zeit, warum brennt das eigentlich nicht? Das hat für mich die ganze Zeit schon net Sinn gemacht grad. Und wie weit, dass man inzwischen das sieht von da aus. Das is echt brutal. Zwei fast abgekupft. Oh, ja. Das war fast schon wieder so gewesen, dass ich gleich abgekupft war. Und nix mehr da kenne. Aber ich muss sagen, so wenn man bloß so mehr oder weniger seltener spielt, macht schon wieder mehr Bock. Da, da, da. Oh hey, bin so froh, dass ich jetzt wieder mehr Zeit hab zum Spielen. Das macht einfach so Bock wieder. Weiß nicht, ich hab irgendwie jetzt momentan wieder so richtig Lust auf Minecraft und alles. Weiß gar nicht, wie das kommt so. Ah, ich hab den auch wieder da. Aber es macht grad wieder so Spaß einfach. Hau her die Scheiberl. Hau her die Scheiberl. Dann können wir da endlich mal weitermachen, gescheit. Ich würd mal sagen, dann bauen wir gleich nur Ebene. Und dann, ich weiß jetzt nicht, wie es jetzt ist, weil, ja klar, haben wir jetzt ein Ding, ein bissel einen Rückstand gehabt, weil wir das unten nicht angeschlossen gehabt haben. Aber ich glaub, dass wir dann einmal wieder Ding-Ebene bauen müssen. Bissel. Dass man sagt, wir bauen mal wieder mehr, mehr Bambus und dann müssten wir halt dann buddeln, heißt, wir müssten dann jetzt mal wirklich auf Ding gehen. Auf was ist da eine? Entweder wir bauen mal eine größere, Zuckerrohrfarm, dass wir mehr Papier haben. Weil eigentlich, das glaub ich am meisten rentieren. Wie gesagt, wir machen jetzt einfach Zuckerrohrfarm im Keller unten. Aber wir haben halt einfach bei 80 Prozent von den Sachen im Keller haben wir kein Observer mehr, heißt, das bringt momentan eh überhaupt nix. Das war also ziemlich dumm eigentlich. Bam, bam, bam. Was heißt, ist es laut? Ich glaub schon. Es fühlt sich grad schon wieder viel zu laut an. Es fühlt sich halt einfach schon wieder zu laut an. Weiß aber auch nicht, warum das halt so arg ist. Ich muss sagen, heute ist schon wirklich ein bissel übertrieben halt. Hab ich jetzt keine, was würd ich sagen, jetzt hab ich keine Slabs schon wieder mehr. Kaum hast das eine, hast das andere nimmer. Dann setzt ma... Ach, Scheiße, ich hab da unten kaa Scheim gesetzt. Ich bin so doof einfach. Mir fehlt da irgendwo. Mir hat doch da Scheim gefehlt grad. Da fehlt mir Scheim. Oh. Bin so a Eimel. Ich denk mir schon die ganze Zeit, irgendwas hab ich doch vergessen jetzt die ganze Zeit. Nee. Ich denk mir schon die ganze Zeit, irgendwas war. Irgendwas war doch noch. Einfach owwe. Einfach owwe fallen. Okay, muss er jetzt noch setzen. Wenn ich jetzt noch dran gedacht hab. Also manchmal. Oh, ich hass das so viel. Und wieder auf. Ich muss jetzt auch sagen, ich hab letztens meinen Jahresrückblick von Steam gesehen. Und da hab ich gemerkt, so, jo, wir haben einfach ein halbes Jahr kein Icarus mehr gespielt jetzt. Ich weiß aber nicht mehr genau, warum. Ich glaub einfach, weil's so viel Zeit beansprucht hat und die hab ich dann, also Icarus ist so ein Spiel, es macht mega Bock, aber du brauchst halt wirklich viel Zeit dafür. Und die hab ich halt überhaupt nicht so. Leider. Ich find das Spiel mega gut. Es ist halt, ja klar, hat so ein paar Macken oder so, wo du sagst, ja, ich muss jetzt eigentlich, kannst jetzt auch anders machen. Aber ich würd jetzt mal sagen, ist jetzt nicht so, dass du sagst, ja, ist mega scheiße oder so, es macht keinen Bock oder so. Es macht schon mega Spaß, einfach so, es war geiler, wenn's mehr schneller zusammengekriegt hättest, weil du halt allein halt einfach echt Probleme hast. Aber ich sag jetzt mal, brennt jetzt aber nicht die ganze Zeit durch, oder? Ist der schon durch? Ist der schon durch? Ja. Ja, das ist, wenn du jetzt irgendwas in der Hand hast. Halt, gehen wir kurz. Hallo? Hallo? Geh einfach noch um, obwohl ich Shift drück. Danke. Oh. Puh. Ich weiß immer noch nicht, da hinten schaut's anders, da war noch so viel Potenzial da hinten. Ich weiß immer noch nicht, was ich da hinbauen soll. Ah, Slabs brauchen wir. Ich bin so doof. Bin schon doof. Ein guter Minecraft-Spieler darf jetzt ein MLG oder so machen. Oder wie es immer heißt. Aber halt überhaupt kein Ding, dass ich sag, ich bin gut in dem Spiel. Ich bau einfach nur gern. Haben wir Cleanstone dabei? Ich glaub nicht, gell? Nicht mehr. Dann schauen wir schnell rein in den Keller. Schauen wir schnell rein in den Keller. Das sollte man normal noch genug haben. Nachdem wir da ja acht Öfen steh haben. Oder so. Nee, zwo Stacks müssen gelangen, oder? Ich glaub schon. Drei Ebenen oder so bauen damit. Also, ja. So. Ich weiß net. Schreibt's mir mal in die Kommentare, die wievielte Ebene haben wir denn jetzt eigentlich? No. Ich kann so kotzen. Kann so kotzen. Wieso is das eigentlich so langsam bei de Gerüste? So. Das war jetzt fast schief gelaufen. Das is halt aber das, wenn du dann wieder so vier, fünf Tage net spielst, dann weißt du schon wieder gar nimmer, wie das Ganze funktioniert hat, wie du genau springen hast müssen, wie du hin hast müssen, wie du weg hast müssen. Das muss dann erst wieder kommen, so. So. Alter Vater. Eins, zwei. Slabs. Bam, bam, bam. Er weg, er weg. Macht ma gleich den. Das is eigentlich der nervigste Part. Die Glasscheiben dann danach zum Setzen. Und widder hammer koi mehr. Ja, ich hab mir immer noch überlegt, wo mer unser Eisen farmen dären. Das is also a Phänomen, das wo ich, glaub ich, bis heit noch net überlegt hab. Da merkt ma, wie stark das spreadet da einfach, ne? Weil fast 20. Ja, ich hab 21 Kakteen jetzt halt, die wo ich net verbrennt hätt, weil die natürlich außerhalb von dem Ding net ins Wasser einifallen kennen, weil se oben auf dem Ding aufliegen. Das is dann aa widder so a kleines Problem, würd ich jetzt mal sagen. Glas hab ich gebraucht. Glasscheiben. Glasscheiben. Okay, macht ma die Ebene noch fertig. Nee, ich hab mich schon gewundert, ey, dass das immer noch so viel Kaktus is da oben. Oida. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, 10. Es waren jetzt 90 Kakteen für oa Ecken. Meinst du, das reicht? Ich glaub jetzt mal net, aber mir reicht mir noch lang nimmer en Bambus, von dem her. Weiß net, is eigentlich Kaktus und Bambus die Sachen, die wo am schnellsten wachsen so? Ich weiß nimmer, wie ich da jetzt hergekommen bin. Aber okay. Hammer da wirklich koi Kakteen mehr? Unangenehm. Was müssen mer mit denen da herstellen? Aber mir reicht ma an sich von die Kakteen. Das is schon mal gut. Dann müssen mer noch da oben, um die zum Setzen. Jetzt fällt mir grad auf. Nee, müsst ma nur den mittleren eigentlich in der Höh setzen, fällt mir jetzt. Ah, nein, müsst ma net. Müsst ma natürlich die anderen ja irgendwie ansetzen. Jetzt weiß ich wieder warum. Sorry, hab's schon wieder vergessen gehabt. Ja, dann setz ich jetzt da noch das Glas und ich sag euch mal, schön, dass ihr da wart, lasst ein Abo da, lasst ein Like da und wir sehen uns morgen bei der nächsten Folge. Also, habedere.